I'r rhai ohonych chi sydd ddim yn gyfarwydd efo pop Punjabi, mae Honey Singh yn un o artistiaid fwyaf de-Asia gyda dros 310 miliwn o hits ar YouTube. Yn 2013, enillodd Honey Singh 7 gwobr rhyngwladol a perfformio mewn dros 20 wledydd ar draws y byd. Namaste guys, आप कैसे हो? मैं ठीक हूँ. Ar ddechrau'r un flwyddyn draw yng Nghricia, roedd Nesdi yn Jones yn recordio covers o ganeuon Hindi, Urdu a Punjabi a'i postio ar YouTube. Ebrill 2013 a mae Nesdi wedi teithio i Lundain yn dilyn gwahoddiad gen Honey Singh i'w gyfarfod tra oedd yn saethu i fideo diweddara, a hynny ar ôl iddo weld un o fideos YouTube Nesdi. Os di'n licio mewn y crio. Wel, pnawn ddoe, o'n i yn cael work uniform i'n barod at gwaith, ac o'n i'n ad i smwddio trwsys i falle, wel, mam na. A dwi'n cael phone call yn dweud, ti di Llundain, so ni'n gorfod dropio gwaith, job i bob dim, a just hopio ar tren i fama'n sydd ffyn. Os ydych chi'n gweithio fo yo-yo Honey Singh, dys enw fi fynd yn massive yn India. Massive, sy'n huge. Oedden ni byth yn meddwl fatha pan i'n 15 yn meddwl dwi'n dod yn canu Hindi a falle. Oedden ni byth yn meddwl ni'n mynd i India, so... Pan eisiau symud i India, nes i just wrth y modd o lle gymaint. So nes a dwi'n licio'r cerddoriaeth, dwi'n wrth y modd o. Rhai yn o da, mae'r un o'n gwarthus. Let's do this. Wel, pan eisiau fewn, nath Honey Singh abod mi syth fi'n, a nath o godi fyny, syth ato fi. So hynna nath wow. A wedyn fod yn watchad fo'n neud y music video. A wedyn, nes i cyfarfod entourage o, hyn o. A bodyguard fa. Ond jyst yn surreal, nath o pobl, nath o bodyguard, ond jyst rhaid o'n mynd, wow. I was just watching your video this morning. A ti'n dda, really? A hyn, gyd i digwydd mewn llai na 2 diwrnod. Emotions i bod man. Felly ar ôl y cyfarfod cynta hwnnw yn Llundain, doedd dim ar ôl i Nesdi wneud ond aros am ail alwad. Ac ar ôl deufis, dath yr alwad honno yn ei gwahodd i berfformio ar sengl newydd ar label Honey Singh, sef London. I can tell you that the track that's most downloaded this week Mae London di dod allan o'r diwad. Is London, which means... Ath o yn syth i rhif 5 yn y BBC Asian Charts, oedd dath yn y rhif 2 a gwm yn number 1. Mae London bellach wedi ryddhau ym Mhrydain, Canada, yr Unol Daleithiau ac India. Cyrhaeddodd rhif 5 yn siart India a rhif 1 y siart Punjabi. Mis Mehefin, ges i'r phone call a di dweud a di bwcio ticedi chdi Chandigarh. So nes i ffilmio'n 10 diwrnod fyna. A wedyn nes i clywed yr actual can cyfan am tro cyntaf hefyd, so yna really cool. O'n i just yn gobsmacked. Dwi'n cofio gweld yn yr airport, atha Nesdi Jones, y sein fel a mynd i fewn i 4x4 mowr. Wedyn nes i granda fel, nes i mynd, oh my god, that's me. Basically, nes i just sbio ar o'n mynd, holy shit. Oedd hi 49 degrees, ac yn uchel oedd 52 degrees. Yn ganol cae, mae o'n eitha bol gael. Oedd o'n really cool, ac o'n i'n cael ei treatio at y princess bach, 5-star hotels. Oedd y botal win yna gan y staff i gyd. So, is i adael a dod yn ôl i cricio. Mynd yn ôl i sgwrio toilet, oedd o'n mor depressing. Fi oedd Nes ddim yn sgrwbio toilet am yn hir cyn mynd ati i recordio sengl newydd draw ym Manceinion, rhedeg sports relief ar ran BBC Asia a perfformio yng nghlwb Punjabi Chi Bar yn Birmingham.
Dwi'n lwcus bod dwi yn criciaeth am wan, chos dwi'n meddwl, os ysyn ni yn India wan, bys ni wedi cael thrown in deep end go iawn, a dwi'n meddwl os dwi'n gallu hacio fo, really. A mae mam a dad yn math o, os ti'n mynd difa, ti'n cael slap. So dwi'n behafio'n hyn am wan a cuddiad.